Kemarin kan saya punya lampu, itu digosok-gosok anak bocah tuh. Ho. Saya akan kabulkan 3 permintaan Anda. Terus dia bilang, aku mau punya kekuatan menghilang, gak kasat mata. Terus apa masalahnya? Ya masalah besar banget dong Pak. Kalau dia pakai buat ke kamar mandi pas ada yang lagi mandi gimana? Bagus kalau korbannya cewek, kalau cowok? Oh gitu masalahnya. Jadi peraturan baru untuk SOP kewajiban persatuan jin kita tambah. Saya Pak, ketemu lagi sama bocil Sontoloyo yang kemarin Pak. Aku mau Pokemon ada di dunia nyata. Lah, emang masalahnya apa? Hipno yang bisa hipnotis orang, bikin orang ketiduran. Bisa bayangin kalau jinak sama orang terus dipakai buat kriminal. Gardevoir, Lopuni, Florges, prostitusi Pak. Jadi dengan ini kita tambahkan lagi peraturan SOP kewajiban. Aku mau semua orang yang kerjanya tersinggung pindah ke Jupiter. Terus apa masalahnya? Ya nanti semua orang pindah ke Jupiter Pak. Aku mau nonton bisa tanpa VPN lagi. Aku mau bisa kage bunsin kayak Naruto. Aku mau cowok juga punya Aku mau permintaan yang gak habis-habis. Berasa goblok kan lu? Ya udahlah, kita bubarin aja nih ya. Lagi kan musik juga cewek gini-gini.